أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Sunami Alhaji Musa Ndayako Dandendo Enupe Farde Ijebu Suku Bitucui na de ya zunce lafiya na imula da kuma lafiya na hidima na ji da jibata na su kwama fi gwaci yi mijin wayan dabin ne be murga na jigo ganna su kuja gafara tunupe Alhaji Dr. Yaya Abubakar CFR be contribution na wayan ji tun gangan su kula mulki na yuna to cha gobe alheri su kuma mu kiwo to cha be cin gaba ya tunupe ibo anabiyo to shaba to kpotu to rorin ji bata ne fi muta ta wana su kube lafiyo ya kimina ya lamitoji jajayi na mu shiga gegan mu hala zaman lafiya bi zo cha ma kiwo ba ne su ku be su mu ci bi oji su ku be asku da kin nufi ba ne su ku mu ya etu julukba mu kiwo ba ni na ya rabbi alamin su ku to ba baka ne bi so cha lugo to ashe kin nufi mu to ba na mu dana su ku to ba baka ne bi su ku lauke ba ne bi ba ya zaman lafiya kin nufi wato Najeriya bata wale ga yetu da kushe tuwo bai riga rigadi na etu nufe ji tuwo na su ku be lafiya yoyo su ku be doka ko yoyo su ku mu kiwo mu ditu ban kushe tuwo eti ga emitoji bata dan dondo na giujin kide zabe na dai bida na zan dundu shi lafiya ibo kibo inan do gadana bata yini siyo zai ga dina alami atu amada su huma gbara fu bata adi atuba siyasa hun adiniya iji gayi ichi zangi jale zai ga lega a lutun kirkina wa lega bani ke gwamnati bani na waga cinwule e komina bebida ngiya buta ye jifibo fundundu wa wo atare motoji to iga za kirki na be fe kin dufe be na cha dito sai jamaji na dere na je faruwa na wale gan wa yi ayi open ayi e pe wa isere iba su ko aduwa su kula da kirki wi na wato sai talaka shi na je jayi na e ga makanta ji e ko na ji bata na muji zabe kawai be ku kawai na so ci su ko to ba baka ne be la za kirki be ayi na za ji kirki ba ne be so dai wale ga gwamnatin dondo ngai laji planning yo i ga emitoji gbarufuji to nusaji an dudu tiuya alaba ibona wale ga nga ela aga allocation dondo nga lamito ko itiya nga la fuzu moji ka ko ifi kan jona aga to shi ga bidon kilo unji ga ga amma zan gitiya zan gargadi a tafi su ko to zagi to bagiji a taya adiba ba wale za su suna ifi bido to kin bida to bida mere to gwa na aja tinga wakati ule idi na jaji bido especially idi mai idi na baba to solo na wale gan jamba idi shi na to mu ci lawu gan lalle za su sun ife kimbo amma ko itiya ngala e bidi gan to bai kun bida na be gan un ga bido zangi to basu ko kimin baba idi tuba ko jo tsona an giya taya dan alaba wale gan aga biu ladaji a cikin lalle bidda to kini be bata idi population na kuma liga ndu aga bin bata ne ya dagbaro zan dondo.